Tik, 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 tik. So, one, two, three, go. Lem te mi chima. Nda ra. Nda. Boss ramme oi nda ra. So guys, anui ndam te mi chimi. Pui kita la la. So, nanui rama ko. Nanui na chine chila, apo bam ko bam mi chila. Nanui rama ko. So, I'm going to meet someone special for you. Surprise, okay, guys? Wait, wait, wait. What? One, two. Nang le. Hi, chue le me. Hi, chue la. So guys, anui hangchum kelo mui. Aize kina pui da. Ngang kanui puki talau rei. So guys, so kechang ji da, kechang ji da. So which da anui ke ra bus na. Kechang gu de lei, kechang gu de lei. Zengpane vlog te rang he, china comfort mak sang ko sam sa be ze. Kiling kechang nang ka. So, pil noi. So guys, nang ka kechang da, zene poni ngau lu ze msui se rei, ta da. I aize pe bam ze ting ting ka i chei ka 2008 agu meeting ka ke ta kai lu lui ze i ta tu da mak ka na mai, kane i ngke dai ku da. Zene apau peu memi bang ka ngau be zena flood wang kane sia kam ni ku da. Aize pura mei huak tu ni ku da. Ting ka flood wang kane. Aize piki lui ku da, apau peu melang bam ze pelui ngkang me huak ta ti ku da. Zene nang ka, nang dage namai ngka i zim ku ngen teu. Wood blocks ne. Zene i namai ngka, nang du dau ra hangge surprise. Surprise, surprise, surprise. Puning ze to kam ni ku de ni. Plam ta pa, apau mpui ki meng wi, ka meng ke kam ni ku de. Apau mpui ki. So, Limpui, ngi za ba. Ngi za ba. Nang zi, nang zi, nang zi, nang zi, nang zi, nang zi za lau. Ngi za ba. Rang ma gua. Eh? Rang ma gua. Rang ma gua. Hello guys. Nang ka i, nang ni da ka i ka ka la ni be. Surprise, surprise, surprise. Nang ni du te liau lei ka chi be ze. Nang ni subscribe te bai, like te bai ne i ni te liau lei be. Ka ready. So guys, nang ka i finally, nang ni da ka i nang ka hedau bai da ngua hedau bai lei chi be. Aige, a sipeu, a changbe, a zile a chang da, zile a chang da. Na anui ting ting ka anui ram kat ke bam ku da. Aize, a sipeu, a changbe da pa ze nang ka, peram sing ba ke pei lu da, kane zu pa aige lungi ram ge lungkeu lu zeng ka lamui, da na i, pechu a dau nei bam ku da, chiru mak ke, ting ting ka i 2018, 2018 mak ka, 2008 ka i, ai ngkeu lu ze, lungi ram ge ngkeu lu ze i, ngau ta ting te chang di da, namai na i, ngkeu du ngkeu ze aige ngau lu da, sui sang a bu zi gene, pa le nchok bi da, pechu le te da lei ze, ne pechu, zene pa guitar te chi sang ka da, anui zim ru ge, te chibe hang kat ku da, zene pa ze, talent kat ku da, pau ge, pau zi gene, pechu i ne leu kat. Zene, nangnui viewers me, a gu subscriber me ra hang zi gene, i pechu request te ze i ne pechu, pa ne te ne neibe. Lokhom de, pa ne te neibe sui ze, nangnui hang nai, hangge, pa ne te ra dang ka. Hello guys, nangnui hangge, mo te ti be le ga da le le, hindi du nai. Tap pe le cover song te dan ra. Le, i le le ga perfect ma le su du. Ikina gu channel gu viewers ma hangge dedicate te da. Pese ni ge ndu lu nai la te mi ge na share nai like te da. Thank you, everyone. Ima. Zeme ko na ada, Nepali ko na ada the. Ju he. Okay. So, my favorite song. Aize i sei sang wa. Ripe pung lu ze. Aize pe lu i a te sam ko lu kai du nang ni ngai te liau da. Ko zene i bu chu request da. Ripe pung lu ze. La, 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 la. Pe lu da. So, pe lu ze. Nagamese. Nepali me ko nai, Zeme ko na ada ada te la da be. Chalo. Okay, everyone. So, I'm na viewer ma, ya, kina gu request. Le gum da, ile te si sang wa le su do. Verse ke ke ne te ra da. Sei gai ne. Like te wai, subscribe te wai, si sei gai ne. Kom nang ni gu feedback le pe de be. YouTuber Lesu senior mak dega anui dage mistake le bam dega. Yes. Anui ne correction tew dena anui le support ze, improve tew wang da ra. Anui du nangnui gu comments important gu da. Yes. Important na, important na, nangnui hang du important, anui hang du important, ai nang important chang zene comment na tew ra ngai mra da. Yes. So, nang ka dau da, pa ne te kham mai da, nangnui le ngau lu ze, i sang lau gu, se i sang lau gu, te sang da, kat rang ani be ze, pa, pechu, zene, mâ ge function ram ge, kagiap ram ge mei, zene, kau kau ge mei ze, Nangnui ne wang lu ze performance tewbe lu nei. Nangnui ne ngau ai nei dina pechu le ze every time pa free lamui, pechu ze contact tew lu bui. Ane pa, chiru mak ze, pa kanung ka tew tat dibe pu, cover ramme du, pe gu channel du lamui, i description ne kai gu, nangnui tat lu ze check out tew lu bui. Zai ne nang kage i pechu, kat, nang haimena pechu le chi le chi lau le, pe zi ne achangbe da, zai ne pa, ndaigum lu ku mei, zai ne pa, kau zat ku mei, zai ne pa, ndai ting ne pechu lungkeu ku mei, chipau ramme, chine chu, pe suage i introduce tew gu, nangnui suage, nangnui ne chi nei gu bam mu, pe ziegene, i nang ka pechu kecheîne question leu ra da.